Ibeudôh aneuk diplueng, ikhém, ubé raya ikhém. Hima droe. Nyan watée tabuka lam HP, ya Allah ya Karim. Hanjeuet taeu mak meutuah. Meudarah mata teuh. Taroklah kamoe-kamoe nyang ka tuha-tuha nyoe. Teukeudi na lam HP, teukeudi daleh pitan kamoe. Hah? Lheueh meu-eu, ka jeuet, ka na ho peukeue. Nyoe ubé-bé noe brok ulée, ubé-bé déh brok ulée, paki mai. Paki, na tom neubayangkan keunan droeneuh. Memang cukôp weueh teuh, weueh ngon palak dua macam sapat. Weueh ngon palak teuh taeu. Nyoe peunyakét nyang cukôp meurajalela ka di Aceh. Hana po sinyak ék peuubat lé. Bata beudakwah meukubok-kubok han item lé jeuet keu ubat. Meunyoe kon ma ngon ku uroe nyoe, pinggang ija ma eu. Silak sapai bajée aku eu mandum silak. Sisuai ngon jameun. Meunyoe nyan ka neumeutem-tem, insya Allah. Nyan peunyakét nyang keudua, iblih nyang keudua. Iblih nyang keulhée, iblih pangkat dan jabatan. Nyoe ka lheueh neuwasiet lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ngon peuanco agama lôn," kheun Nabi, "ngon peuanco nanggroe lôn." Uroe nyoe tatawök-tawök nyan nyang bahwa demokrasi beuh, demokrasi. Rupanya, hai mak, hai abu, nyan demokrasi uroe nyoe nyang ka ditreun keunoe u Aceh. Wajéb nyoe hareuem kon, nyan demokrasi Yahudi. Wajéb nyoe hareuem kon. Ngon demokrasi nyan kheueh Aceh di ambang pintoe anco beuneuteupeu. Bèk neupike peue. Teuma bacut-bacut. Bacut-bacut. Eh, hai. Eh, Jazirah Arab nyang ka beukeuping-keuping. Irak. Nyoe phon teujadi. Irak. Nyan nanggroe Irak, trok ngon uroe nyoe mantong keurutam-keurutum ngon Israel tan soe peubla-peubla lom. Nyan peue pakon? Nyan peue sabab? Gara-gara demokrasi Yahudi. Óh lheueh Irak, óh lheueh Palestina, Irak. Óh lheueh Irak, Libya, Mesir, Yaman. Eh, Yaman ka keurutam-keurutum. Óh lheueh nyan Suriah, ka hanco, ka meukeuping-keuping. Meureutôh ribèe ka maté ureueng, Suriah. Bèk neupike peue. Nyan mandum proses demokrasi Yahudi beuneuteupeu. Khusus dikirém keu ureueng Islam. Amerika ureueng po demokrasi. Óh lheueh peugah demokrasi jih keudroe dai pakai. Na paléh nanggroe Amerika. Nyan nyang beutôi-beutôi biang teroris laknatillah. Amerika hana leubeh, partai hana leubeh daripada lhèe. Nyang jih. Keu geutanyoe ureueng Islam, yue-yue meureutôh. Oi, bebas partai, bebas. Negeri demokrasi, bebas. Beudôh po RI. Nyan pat nyan. Kon neupike peue kadang ka, ya, tajua teulon lom teuk beuka. Hah? I geutanyoe di Indonesia? Padum boh partai nasional padum boh? 40. 40 padum, 42 boh salah. 42 boh partai mak meutuah. Watèe 5 thon sigoe keujadian pemilu, meulintèe ngon tuan ka meukeureuléng-keureuléng, laén partai. Meulintèe partai nyoe, tuan partai jéh ka meukeureuléng-keureuléng. Meunyoe tuan tamong rot pintoe keue, meulintèe payah tamong rot pintoe likot. Meunan cit yah ngon aneuk. Ha? Meunan cit adoe ngon a. Adoe ngon a ka meukeureuléng-keureuléng gara-gara laén partai. Bacut demi bacut, bacut demi bacut, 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 trok bak tingkat na lé keujadian meutak-tak lé saboh-saboh gampông. Nyoe gara-gara demokrasi beuneuteupeu. Óh lheueh meunan cit HAM. Nyan HAM nyang dikirém keunoe u Aceh, nyang beuneuteupeu HAM Yahudi, kon HAM droe teuh. Hai. Uroe nyoe na ibu guru, bapak guru nyang beurani poh aneuk murit lom, aneuk miet sikula, na beurani, na. Abah dan ubena guru-guru nyang na sinoe di pesantren Darussaadah. Na nyang beurani poh aneuk murit lom. Teukeudi na aneuk murit nyang batat, abudôh culok batat. Ngon boh keuéh, kreueh jih. Huh? Na beurani tapoh lom nyoe? Hana beurani lé. Pakon? Ibeudôh jih lapor bak ayah. Beudôh ayah lapor bak polisi. Beudôh polisi jak trok teungku. Teungku uroe nyoe tamong lam peunjara gara-gara poh aneuk murit beuneuteupeu. Karena HAM, hak asasi manusia. Sia. Ka cukôp beureh? Di Allah Taala lam Quran geupeugah, aneuk manyak umu 7 thon hana item seumayang, geuyue labon. Umu 10 thon hana item seumayang, geuyue lantak. Umu 15 thon hana item seumayang, geuyue tak. Phon mulai dari labon lé. Óh lheueh nyan lantak. Óh lheueh nyan tak. Nyoe huköm. Huköm Islam. Teuh yah saboh uroe nyoe nyang beurani poh aneuk nyang han item seumayang? Teuh ma saboh uroe nyoe nyang beurani poh aneuk nyang han item seumayang? Ibeudôh aneuk jak lapor polisi, ma tamong lam peunjara gara-gara poh aneuk. Nyoe HAM uroe nyoe di Aceh. Nyoe HAM. Nyan HAM nyan beuneuteupeu HAM Yahudi. Pajoh tanyoe ngon apui-apui, pajoh. Allah Taala geupeurunoe demokrasi lam Quran. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Nyan ayat demokrasi. Teuma takeujeuet cok lé ayat nyan. Takot meunyoe tacok ayat nyan, tapeudong demokrasi nyan inoe di Aceh. Ka hanjeuet bukon gutée pruet teuh. Ka han meulat brok keueng ateueh kéh bajée geutanyoe. Nyan meunyoe tacok ayat nyan. Maka uroe nyoe gara-gara pangkat dan jabatan, ka keuh meuduyun-duyun ureuëng meulamar-lamar droe untuk calon bupati, calon gubernur, di Pidie mantong na lapan pasang. Watée tajak u Aceh Utara, hana kureueng bak 10, 12 pasang. Ya Allah! Teuta-eu bak gamba teugring-gring, tu bagai kaméng jak iman red tu teugring-gring geude. Ha? Óh lheueh pemilu talo, óh ban talo, hana teurimong, jak gugat trok Jakarta. Na pungo keu pangkat. Allah. Pungo, udu. Óh lheueh nyan bék ithée lé ureuëng gampông mantong pungo. Beuithée lé ureuëng laén meusaboh Aceh. Beuithée lé ureuëng laén meusaboh Indonesia. Beudôh Jakarta jak mé, jak peugah. Oh, lôn talo, hana teurimong. Oh, jak peugah Jakarta. Na bangai? Adak meudeh ka talo, tapeusingap ju droe teuh. Ka nyan, na si hana malée teuh. Kan? Tinggai tameurakan ngon ureuëng nyoe, tameulop. Ha? Dong saban saboh banja. Mari kita sama-sama untuk memperbaiki Aceh dan untuk berjuang sama-sama demi Aceh, demi aneuk cucoe ureuëng Aceh. Kan meunan adak meudeh, nyan pikeran nyang gét. Teuma jih pakai pikeran hana gét. Nyoe neu. Nyoe kheueh uroe nyoe peunyakét nyang cukôp meurajalela ka di Aceh. Hai mak, seusuai ngon umu donya lagée lôn tuan peugah bunoe, insya Allah. Lôn tuan kalon lam internet, padub-padub malam nyang ka u likot, geutanyoe Aceh na keuneuk meulinteung ngon saboh bala teuk ikeue nyang paleng rayeuk. Yaitu dipeugah lé awak G peue? Lé B, B, B peue, BG peue nyan. Hai peureuté kalon-kalon beuncana alam, geumpa ini itu peue teuma keunan? BMG. Hai, ulôn tuan kalon. Teuma beurita nyan hai keujeuet informasikan ilée saboh ata gohlom pasti. Teuma ramalan. Di Aceh, ukeue akan teujadi geumpa 12 sampai 14 skala Richter. Ya Allah, ya Karim, meunyoe 12 sampai 14 skala Richter kiban geumpa, ya Tuhanku. Meubarosa 8 koma padum barosa? 8,4 skala Richter, 8,5. Ha? Lheueh geumpa meutajam jih lé. Ka mumang tu, nyan peue kon? Nyan dum 8 koma sekian. Geumpa watée tsunami uroe nyan 10,7 skala Richter uroe nyan. Ha? Payah tagiek bak kayée mak meutuah geumpa. Nyoe 12 sampai 14 skala Richter. Ya Allah, kiban geumpa. Nyoe dumnoe balée lé hom tumpok. Hah? Hai padum tingkat, padum tingkat sigoe meutamah dari sikureueng. Nyoe cuba neubayangkan, mak. Pane ata nyan? Karena geukalon Aceh mungken lé Allah Taala ka cukup meurajalela ka Aceh. Hana soe boh ubat lé. Ulama hana lé soe peureumeun, haba ulama hana soe lé patéh. Ha? Watée geupeugah teungku, kadang-kadang teungku-teungku ipuéh. Teuma pakon meucéh u Aceh, teungku nyang lagée nyan sabe asai ka meurajalela maksiet di Aceh sabe geutegur lé Allah nyang paleng raya-raya, pakon teungku? Hai. Nyoe hati haba teukrek teuk. Aceh kon nanggroe istidraj beuh, ingat beugét. Aceh kon tanoh istidraj. Aceh kon tanoh geupeulurong ateueh maksiet lé Allah. Ureuëng Aceh kon ureuëng geubi beuneung lé Allah. Lagée layang teungoh gét ié, watée teungoh gét angén, kon. Amerika nanggroe geuistidraj lé Allah, layang geubi beuneung lé Allah. Jerman lagée nyan cit, Jepang lagée nyan cit. Barangkadong teuga jeuet maksiet lam nanggroe, hana geubalah-balah lé Allah, hana peuingat-peuingat lé Allah. Geubi beuneung laju, geubi beuneung, geubi beuneung. Keupeue geubi beuneung panyang that? Watée reudôk pat ié ateueh keuneuk toh ujeuen, nyan layang nyan hana reuncana ka rheu lé, koh beuneung reuncana. Koh beuneung, grum itoh ujeuen. Ha? Oh, lé nyang pat ié itreun-itreun ni. Watée geutreun na keureutah lom, na keureutah. Hana lé ngeurungkha treun ka nyan. Aceh han geubiarkan lé Allah, beuh ingat beugét. Dong beukong syedara meutuwah han geubiarkan. Asai geu lé Allah ka meurajalela maksiet di Aceh. Laju geutegur lé Allah. Peue peunyeubab laén nan teupeue? Nan teupeue? Uroe nyoe di Aceh buntut ipeuhah dua goe ka siuroe simalam. Beubela nyoe peue nyoe peue kan lomba. Poh 11 uroe sigoe buka, poh 11 malam sigoe teuk. Buntut mak. Nyan aneuk droe na tingkat SMP jak sikula, ka le ngon droe buntut. Nyan péng jajan neujok jak sikula. Nyan péng jajan neujok sikula, jak sikula 3.000, 2.000 sapo. Hana ya jajan lé rumoh sikula, hana meulua lé rumoh sikula. Ikubah péng nyan ibloe buntut. Bèk neupike peue ka di Aceh. Hayeue that Aceh ka. Nyang keudè kupi uroe malam, uroe malam, uroe malam udép. Udép uroe malam keudè kupi. Meujan-jan cit trok poh 3 malam, poh 4 malam hana trok keudè kupi. Pakon? Hanjeuet tôp. Karena keudè kupi uroe nyoe di Aceh, lapak judi terbesar di Indonesia. Keudè kupi di Aceh, lapak judi terbesar Indonesia uroe nyoe di Aceh. Watèe main bola, watèe main bola. Gob main bola, pat luwa nanggroe hana meugadupat. Geutanyoe sinoe peuduek taroh meutalok-talok. Mandum peuduek taroh. Menurut kemampuan masing-masing. Nyoe ka meurajalela di Aceh. Ék geu-eu lom lé Allah. Maka Allah payah geubi teguran lom. Payah geutegur keudroe geuh, payah geubi naseuhat keudroe geuh. Naseuhat teungku hana peureulèe tadeungoe lé. Ha? Preh dan geubi naseuhat keudroe, man sigoe-goe geubi naseuhat, mungken sinan weueh trok 300.000 cot bak langèt lé. Ka lé. Sesuai ngon Nabi peugah, "La tazalu la ilaha illallah tanfa'u man qalaha," kheun Nabi. Memang senantiasa kalimat la ilaha illallah ék bi manfaat keu ureueng kheun. Pre jeuet kubu, kan ya? Oleh nyang teudapak bala neupeugah lé Rasulullah, tapi deungon syarat kheun Nabi. Peue syarat? Apabila ditém peunuhi hak-hak la ilaha illallah kheun Nabi. Meunyoe hak la ilaha illallah itém peunuhi, na manfaat kheun la ilaha illallah. Meunyoe hak la ilaha illallah han itém peunuhi lé, hana lé faedah kheun la ilaha illallah. Iya, lagèe hadis bunoe. Toh hak la ilaha illallah geutanyong lé Saidina Utsman bak Rasulullah. Geubeudôh Saidina Utsman geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, toh-toh teuma hak la ilaha illallah?" Rasulullah neujaweueb, "Hak la ilaha illallah apabila teujadi mungkar di keue-keue mata, han ditém teugah lé, nyan beurati han itém laksanakan lé hak la ilaha illallah. Nyan Allah akan neubi teguran keudroe geuh, akan hana seugan-seugan keupada hamba." Nyoe uroe nyoe ka teujadi di Aceh. Maka lôn tuan kira, lôn tuan pudek di meukleb-kleb, sang 14 skala Richter nyan ubit mantong, ubit. Bak lôn kira-kira sang hana cocok, kureueng cocok deungon maksiet nyang geutanyoe peubuet. Mantong raya that maksiet, mantong ubit that gumpa. Nyang hak droe nyang barô cocok cit beulen, mandum deh len, lagèe len panyöt ka beureh. Sang meunan. Nya, cit bah seungab keudeh. Daripada meutamah treb udeb, meutamah le maksiet. Meutamah le maksiet. Hana tapeubuet lé geutanyoe, jipeubuet lé aneuk. Lagée teungku bunoe peugah. Ka meutuléh nan geutanyoe bak pintoe syeuruga meupang-pang. Hah? Marabiah binti Syakubat meutuléh. Ka meutuléh bak pintoe syeuruga mak meutuah nan geutanyoe, jatah ka tamong, ka jatah tamong, ka jatah tamong. Geupeugah pengumuman lé malaikat, "Nyak wa Rabiah binti Kuwat tamong lam syeuruga." Hai, ngon kon lagée nyan geupeugah pengumuman lé malaikat. Teuma nyan contoh. Bék na deungoe lé. Lagée nyan geupeugah pengumuman lé malaikat. Harôh tatamong tam beuo-beuo teuma nyan. Ka, nyan contoh, contoh. Hah? Nyan ban. Beudôh tanyoe. Oh. Ngon luweue lagak, ngon sipatu hayeue. Watée tajak, ikheun lé luweue, itanyong lé luweue, "Soe? Soe?" Itanyong, hai watée meuseupôt, watée meusampôh, ya kan? Watée meusampôh luweue ngon luweue, ka itanyong, "Soe? Soe?" Itanyong lé luweue, kan? Ya, mai iteuôt lé sipatu, iteuôt lé sipatu, watée rhot sipatu, pih iteuôt, "Gob, gob, gob." Ya, gawat, kan? Kon droe ateueh. I sipatu iteuôt, "Gob, gob." I luweue itanyong, "Soe? Soe?" Ya, nyan ban. Itanyong hana urusan sapeue. Tamong lam syeuruga hayeue re, cangklak raye, ke? Ban. Meunan ban tamat kunci taneuk peuhah pintoe syeuruga. Kru, irungkhom bak jaroe lé aneuk. Irungkhom bak jaroe lé aneuk. "Ho, Ma," itanyong. "Hai peue kau nak tamong lam syeuruga aku? Ilong yakin kuibadat kepada Tuhan, tamong lam syeuruga aku. Ikah ka peubuet maksiet, tamong lam neuraka aku." "Bék ilée jeuet, Ma." Tapreh lé dang peugah pengumuman lôn, deungoe lé kadang ho lôn. Ikheun lé jih. "Hai peue urusan lôn kah? Peue urusan lôn?" "Kiban tanyong peue urusan lôn, Ma? Lôn ék na u donya meuhana droeneuh." Keu that gawat lagoe. Barô jih mangat aré peulahé kée uroe nyoe ka tanyong peue urusan. Ikheun lé aneuk. "Mak, meunan geupeugah pengumuman aneuk, rupanya meutuléh nan aneuk bak pintoe neuraka, Mak." Ibeudôh dong laju aneuk, "Oh, Ma, bék lé, bék lé, bék lé, lôn neuraka, droeneuh syeuruga kon, nyoe kon buet." Beudôh aneuk meungadu bak Allah, "Ya Allah, ma lôn lam syeuruga, lôn lam neuraka, beutôi, ya?" Geujaweueb lé Allah, "Beutôi." Teuma ék jeuet meunan. Nabi na pernah kudeungoe watée teungku dakwah ipat di pesantren, na pernah kudeungoe kheun lé Nabi. Peue kheun lé Nabi? "Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa abawaihi yuhawidaniyah au yunassiraniyah au yumajjisaniyah." Tieb-tieb aneuk nyang lahé u donya bandum beureuséh lagée keureutah putéh. Nyang peu-Yahudi aneuk, nyang peu-Nasrani aneuk, nyang peu-Majusi aneuk, ma ngon ku. Seumeuntara lôn hana kuseumayang, hana kutu'oh seumayang. Memang lôn tinggai di binéh Darussaadah memang, di binéh pesantren. Tapi gohlom pernah na teukanan bak ma ku ngon ku untuk wajéb kujak u pesantren, ngon kuturi ma ku, ngon kuturi ku, ngon kuturi Allah, ngon kuturi Nabi. Hana pernah. Meuhana kujak keudroe ku na, meuhana keutan. Nyan dikheun lé aneuk. Beurarti meunyoe lôn tamong nuraka, pat gara-gara. Hana mungken lôn mantong tamong lam nuraka. Ureuëng peugét gara-gara hana tamong. Dikheun lé aneuk. Geutanyong lé Allah bak droen, "Nyoe meunan?" Geutanyong lé Allah. Cit ka payah tajaweueb, "Nyoe, Tuhan, nyoe lagée nyoe." "Oh, meunyoe nyoe, peungon aneuk siat lam nuraka 15 thon sapo." Ka jatah tamong syeuruga mak meutuwah, aneuk nyang mat bak sapai droen tamong lam nuraka. Nyoe aneuk nyoe hai, nyoe busowa beuh. Nyoe busowa. Nyan hai. Nyoe nyang jeuet keu tenda nyoe pih busowa. Nyang jeuet keu tangen busowa, nyang jeuet keu honda busowa, nyang jeuet keu pesawat terbang busowa. Teugantung keu peue neukeuneuk peugét. Nyoe ubé-bé nomor nyoe. Peue neukeuneuk peugét keu tangen jih? Jeuet, insya Allah. Neukeuneuk peugét keu honda, neukeuneuk peugét pesawat terbang, jeuet. Bak droe mandum. Ureuëng peulaku ka na jinoe. Nyoe ureuëng peulaku. Meunyoe droeneuh Seimbang bahu, seayun langkah dengan teungku dan abah nyang na di sinoe dayah. Meunyoe droeneuh keudroeneuh, di aneuk keudroe, piôh-piôh. Teungku mantong beudoh-beudoh dong keu aneuk neuh, idroe nan droe dan teusoe, jak ho rot jak. Meunyoe ilong bak sapai kumat, meunyoe lôn bak sapai kumat, kuai taju rumoh, nyoe aneuk nyoe. Umat batat. Nyoe bèk mayang. Pakon teungku lagèe nyan? Na ma, na ayah lam gampông, nyoe lam gampông. Aneuk geujok keu teungku nyoe seumeubeuet. Gobnyan geupake keu teungku. Ma ngon teungku peureute pilot teungku. Aneuk peubeuet bak teungku. Na kurang aja ma? Saboh uroe teuingat lôn, siara teuingat lôn. Nyoe beuteupeue mak. Ha? Watèe lôn mantong lôn beuet Samalanga. Watèe na almarhum, Allahummaghfir lahu, Abon. Jadi teungoh duek-duek kamoe bak balè yue giri. Ikeue bilék na bangku, bangku panyang. Duek Abon di sinan, na padum-padum droe dewan guru. Lôn sidroe nyang kaci lam kawan, kaci. Hai meunyoe koma diwi, kheun keu lôn, si aneuk mulieng sabe, ho nyang kujak, aneuk mulieng hôi. Paleng ubit, watèe nyan paleng ubit lôn lam pesantren. Jadi duek di sinan, deungoe Abon peugah Abah Hakim. Ha, kan? Rupanya trok di sidroe ureueng. Bèk salah ureueng darek peue paru, ureueng darek paru ateueh lom peue nan nyan lah. Ureueng darek nyan lah. "Assalamualaikum," geusaleuem. "Waalaikumsalam," jaweueb kamoe mandum, hai seukitoe barot. Geutamong aju, mat jaroe ngon kamoe. Mumat jaroe aju ngon kamoe, mat jaroe, mat jaroe aju. Trok bak jaroe Abon, meugeureuga di laboh hana peuleueh-peuleueh. Hana geuteupeue com jaroe Abon. Ho neujak, geutanyong lé Abon. Lôn jak saweue aneuk miet, Abon. Pat? Tanyong lé Abon. Bak droeneuh, Abon. Oh, padum trép ka jinoe, tanyong lé Abon. Na meu-4 thon ka, Abon? 4 thon. Oh, ma. Kiban watèe woe gampông na perubahan? Ah, meunan-meunan, Abon, ala kadar. Oh, meunan. Meunyoe meunan, supaya ngon iteupeue com jaroe kah aneuk keuh watèe woe sinoe bak kèe keudéh u gampông, kacom jaroe kèe lé kheun Abon. Geucok jaroe geupeuék lé Abon bak idong. Jaroe cit hana geupeuleueh bunoe. Nyan ureueng ka tuha, ka tuha, hai yah aneuk miet lé, sika-sika beurumur. Ha? Geucok jaroe Abon, geupeuék keudéh bak idong jih, bak idong yah aneuk manyak nyan geupeuék jaroe Abon. Com jaroe kèe lé ngon com jaroe kah teungoh watèe woe sinoe aneuk keuh, kheun Abon. Dewan guru teuduek-duek na meulimong. Lôn na rôh lam kawan nyan sidroe. Ilôn rak ipo geuntot bak lôn peuteun khém. Peuteun keuh taneuk khém hana keujeuet. Hai Abon cit ka beungèh keuh, seudangkan peukateun peubuet lé Abon cit peukateun pih hana khém. Di ureueng tuha nyan darah geuh hana lé, lôn kalon bak badan keudéh bak katok mandum ka idéh yub, idéh hok. Ihom saho darah ipat uyub mandum. Lôn ngieng watèe geuh nyan, man jih payah takhém, jih payah takhém. Hana lé ureueng ka peujat. Nyan dum geuseumalèe lé Abon. Pakon? Rupanya